Mahoro cyane, nanjye nabaramukije. Mbe gushika mu masaha, muri ikoraniro mwari iminsi, wowe ubwawe woba wari wungutse? Bon, ni kuvuga yuko je nungutse ikintu gikomeye cyane. Twahuye n'abantu benshi bava mu bihugu bitandukanye, ni ukuvuga ko je nahunguka ibintu byinshi cyane, yeah. Gushika mu masaha nibaza ko ari urwaruka rwo mu bihugu bitandukanye hano muri Afurika. Wowe ubwawe, ni ikihe kintu woba ushima cyane kuruta ibindi? Bon, ikintu cya mbere na mbere nshima ni kuvuga yuko navuga ati ndashimiye n'iteka mutama wacu, kuntu yagerageje gukora bino bintu. Rero ni kuvuga yuko bino bintu byaraduhaye communication y'abantu bava hariya n'abandi bava hariya mu bihugu bitandukanye, biraduha communication cyane. Ni kuvuga yuko rero byaduha inyigisho idasanzwe, bivanye nuko twagiye duhura n'abantu benshi batandukanye, abajene benshi. Ni kuvuga je muri je narungutse, yeah. Okay, reka tuze kuri iki naco. Urabona hariho bamwe mu rwaruka rwo mu Burundi, aba benshi bashoboye kwitabira bijya bintu. Twaza nawe mu makomedi, hari abandi bakomedi, hari abaririmbyi. Ni ikihe kintu ubona coba cyatumye n'urwaruka rw'abaririmbyi benshi cyangwa rw'abanyempano benshi bashobora kwitabira ano makoraniro? Ni kuvuga yuko baragerageje kuraba abajene, bagerageza gutora abo batoye. Rero nibo bashoboye kuza ngaha kugira ngo twigire hamwe ibintu byinshi bitandukanye ku vyerekeye gwaruka, ku bintu nk'ivyo.